Barna se duerme y él mismo se despierta, güey. Güey, yo- A lo mejor por eso nunca me dormí en a mí me da clase risa, güey, también. que cuando estábamos de viaje aquí en Colombia, güey, el Barna se durmió al lado mío, güey, a toda hora se despertaba y yo comencé a grabarlo y era así todo. Y el cabrón se dormía y se despertaba solito, güey, nadie le decía nada. Es que es increíble porque, no, o sea, no es que se despertara de que ya durmió suficiente, no. O sea, él roncaba y el mismo ronquido lo despertaba. Decía, puta, ¿quién está haciendo ruido? Se volvía a dormir y repetía así. Él sí fue alzando su piedra, güey.